Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa donumaki Viliame Gavoka na madigi ena kena taurivaki na itutu ni veiliutaki kei na isoqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party. E namaki me na qai kicavaki na veidigitaki vou ena bose vakayabaki ni SODELPA ka na vakayacori ena siga ni mataka. E laurai votu na nodra marau na lewe ni soqosoqo ka ra vakacaucautaki Gavoka ena vuku ni tavivoi sa vakacolati kina. E vakabauta tale ga na tabana ni tukutuku na FBC News ni sa digitaki o Filimoni Vosarogo me sa ivukevuke ni liuliu ki na isoqosoqo. E tokona o Sitiveni Rabuka na vakatulewa sa mai tau, ia vakabauti ni ra na sega ni taura vakarawarawa na nona dau ni veitokoni na vakatulewa e sa vakayacori. E sa bau dua dina na veitalanoa vinaka mai vakayacori nikua, ka namaki me na qai tomani ena bose vakayabaki ena siga ni mataka. E tomani na nona turi vakavesi o Kishore Kumar ka cakacaka vakaqasenivuli taumada. O Kumar e kilai ena vuku ni nona biuta e levu na itukutuku ena vatavata ni mona livaliva, sa i koya na Facebook. E beitaki o Kumar ena ono na cala ni veivakasosataki kei na dua na cala ni nakinaki ca. Kila ka samitaki ni a biuta eso na iyaloyalo ca nei Lenora Qereqeretabua ena Facebook. E kila ka samitaki ni a biuta tale ga e dua na iyaloyalo katoni ka kaya ni o Qereqeretabua e dau vakaitavitaki koya ena so na cakacaka vakasisila. E namaki me na rairai tiko ena mataveilewai ena macawa ka tu mai me na rogoci kina na macala ni nona kerabela mauti. O Tevita Kunawave ka lewena taumada na mataivalu e sa totogi mate ki vale ni veivesu. E vakatauci na lewa oqo ena mataveilewai levu e Suva nikua. E beitaki na cauravou yabaki 26 oqo ni a vakamatea na luvena vula 4 na yabaki sa oti. E yaco na veika oqo e Nabua, Suva ena gauna e kolotaki kina o Kunawave e dua na tiki ni buloko vei watina. Ia mani sega ni lauti watina ka tauvi luvena vula 4 vakavuna na leqa. Ena vagauna e vakatauci kina na lewa ena mataveilewai ena mataka nikua, e sa kere vosoti Kunawave ki na mataveilewai. Kere vosoti vaka kina vei watina ena vuku ni mosi vakavuna ki na vuvale. E vakatusa tale ga ni dau vakayacora eso na itovo kaukauwa ki vei watina. Ena cakacakataka taumada e 14 na yabaki e loma ni bera ni na qai rawa ni kerea me cakacakataka na vo ni kena itotogi e tautuba. Kei na itukutuku ni qito, e va na timi sa vakadeitaka na nodratou idabedabe ki na semifinal ni Vodafone Fiji Fact. Oqo e wili kina na timi ni Nadi, Rewa, Labasa kei Suva. Vakasakiti sara na mata ni meke eratou vakaraitaka na cauravou ni Babasiga ena quarter final e No ka vakavuna me ratou vakadruka kina na timi ni Ba ena kai 3 kei 1. E vakaraitaka o Akuila Mateisuva na kavetani ni timi ni sa vakacagau vinaka toka mai na vakavakarau ka na qai tukuna na gauna o cei na timi e sa donumai koya na madigi ena vuku ni semifinal ni mataka. Timi ni Labasa ena sota kei Suva ena ikarua ni semifinal, 5 na kaloko ena yakavi ni mataka ena Subrail Park mai Labasa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku me yacova na noda gauna vata vakaoqo ena bogi ni Moniti ni macawa ka tu mai. Vakanuinui vinaka na mua ni macawa ni vakacagicagi. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.